Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Luisa la mussedra. Ad es trid'ora. Nick e Luisa surmaint in stüva. Che volenza giuver? Hoz giuvenza a scoligna, disch Luisa. Ed eu sun la mussedra. Ella cuorra per s-chabels. Nick güda. Ün, duos, trais, quatter, tschinch. Nick metta ün s-chabé sper l'oter. Na, Nick, nus stuvens fer ün mez rinch. Uscheia, uossa at poss chanter. Ma eu sun be sulet, disch Nick e guarda intuorn. Hm, eu clama Brutus ed a Lupo. Alura essas già in trais scolars. Lupo! Brutus! Chi am secca darcho, marmugna Brutus, cun pocha vöglia chamina el aint in stüva. Adüna vegni secco, a nu so mê pos. Lupo vegn, tant da la cua, aint ad üsch. Che es? dumanda Lupo. Do que qualchosa da maglier? Na, respuonda Luisa, nus giovens a scoligna, minchün da vus po chanter sün ün s-chabé. Do que alura ün töch liangia? Na, hoz imprendens üna chanzun, disch Luisa. Üna chanzun? Ed è d'imprender üna chanzun e nu sun tuottüna na ün utschè, reclama Brutus. Na, Brutus, pensereia, nus giuvens hoz a scoligna e tü füssast ün umem, ün scolarin. Che l'hom manchess Eu sun ün giat e basta. Eu nu vuless crair neir esser ün umem, managia Lupo. Quels hem dad ir a lavur, a scoligna, in canortas ed hem da laver ils dents. Ma a pe m'inser manger che cha vöglian e cur cha vöglian. Que es uossa ben listess. Uossa imprendens üna chanzun. Quella cumainza uschè. Sche füss ün uget. Ün utschè? Vezzast, te stuvess listess esser ün utschè. Ed he già dit cler e net, eu nu vuless esser ün utschè. Tü nu stust neir esser ün utschè, disch Luisa. Que es be üna chanzun, chi vo uschè. Sche füss ün utschè svuless suror il tet. Bah, che m'gniss senza da svuler suror ün tet. Che pluffl'idea, che voust fer i'l ajer? Eu vögl ster culs peis sün terra, cun tuots quatter. Eu craj ch'eu vess ün po temma da cruder giò. Luisa volva ils ögls e suspira. Savais che? Es muoss ün'otra chanzun. Quella va uschè. Ün pom per la marenda, ün pairer per te. Eu vess pü gugent üna liangia. Crajast tü forsa ch'eu hegia gugent poms e paira? Eu sun ün giat. Ma marenda tuna bain. So, Uossa basta. Uossa imprendenza quista chanzun e basta. Luisa perda plemet la pazienzcha. Eh, accent, taidla, es già la prüma part. Ün pom per la marenda, ün pair per me. Tschenta'l dado e magari fos. Bun, Nic, ma la chanzun vo uschè. Ün pom per la marenda, ün pair per te e na per me. Ün pom per la marenda, ün pair per me. Na, Nic, na per me, per te, corregia Luisa. Ma eu vess gugent il pair per me ed he pü gugent pairs cu poms. Tü poss avair mia pair. Forsa survegni alura qualchosa ch'eu d'he pü gugent. Forsa. Na! Pregia uossa Luisa chi ho pers dal tuot la pazienzcha. Uossa chantainsa tuots insembel inandret la chanzun ed ingün nu fo oter cu chanter. Vais inclet? Ed ingün nun ho ne da svuler, ne dad esser ün utschè, ne da mangier poms e pairs. Nus fains zieva marenda. Nus fains zieva marenda? Che da che? Domanda Lupo fich interesso. Eu nu giov pü cun vus, sbregia Luisa. Que nun es flot. Eu vegn a garder cudeschs. Mias uraglias, plengia Brutus. Perche nu piglia mê ingün resguard sün mias uraglias? Mo che vo, la prüma am pareva ün po prievlusa, cun svuler suravi il tet ed uschè. Tuots trais vain vi tar l'üsch da la stenza da Luisa. Nic picha ed evra plemin l'üsch da chambra. Nus volevans be dir stüsa. Ans muossa uossa la chanzun. Na, a vus nu muossi mê pü chanzuns. Cun vus es que pü simpel da fer marenda. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.